Selâm aleyküm, qıymetli vatandaşlar ve bizlerni baqqan başqa ülkelerde, memleketlerde yaşağan soydaşlar! Siz bir afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıq, haber-adiselernen beraber bu aftanıñ içerisinde olğan eñ müim vaqialarğa olğan izaatlarnı diñlersiñiz. Qırım muhtariyetinde referendum keçken soñ Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırımğa defalarca teşrif buyurğan edi. Lâkin bu sefer kelgen ziyareti çoq farqlı oldı. Em Devlet duması, em federal ministrlikler, nazirliklernen beraber Qırım ükümetiniñ yolbaşçıları ve medeniyet devlet erbaplarınen beraber körüşüv olıp keçti. Yaltada ötkerilgen bu körüşüvde, elbette, bir sıra meselelernen bağlı, Qırım inkişafınen bağlı meseleler ayrıca muzakere etildi. Bu muzakerelerden soñ medeniyet erbaplarınen ve devlet insanlarınen olğan körüşüvde bizim vatandaşlarımız arasında Bağçasaray qoruq müzeyiniñ yolbaşçısı Elmira hanum Ablâlimova öz sualinen prezidentke muracaatta bulundı. Köterilgen sual esasında Elmira hanım qırımtatar halqınıñ liderleri Mustafa Cemilev ve Refat Çubarovlarnıñ Qırımğa qaytması ve kelmesine bağlı izinlerni ve yol açılmasınen bağlı sualge prezident Vladimir Putin böyle cevap berdi. Мы будем работать абсолютно со всеми, кто хочет блага народам России, включая крымско-татарский народ, проживающий в Крыму. И не будем работать с теми, кто спекулирует на проблемах прошлого и делают своей профессией и способом зарабатывания денег пиар на проблемах прошлого. Нужно стремиться к тому, чтобы никто не паразитировал на каких-то проблемах прошлого, а думал о будущем и выстраивал эту работу в позитивном ключе. Rusiyeniñ baş naziri keçken afta devamında daa bir büyük toplaşuv ötkerdi. Bu, Dmitriy Medvedevniñ yolbaşçılığında keçken toplaşuvda bütün nazirlernen beraber Qırım ükümeti ve Qırım akimiyeti, umumen Qırım inkişafınen bağlı mahsus programmalarnı ögge sürdiler. Bu programmalar boyunca 2015 senesine inkişaf etüv ve bir sıra ayrı maddelerniñ ayırıluvı ve çalışuvınen bağlı leyihalar muzakere etildi. Em içtimaiy meselelerde, em sotsial inkisaf meselelerinde işte bularnıñ inkişaf etilüvi, çalıştırıluvı ve Qırımda umumen bir çoq deñişmeliklerniñ yüz berilecegine işandıralar. İşte olarnıñ inkişafı, elbette, tek ne içündir 2015 senesinden başlaycaq. Qıymetli teleseyirciler, bu aftanıñ devamında eñ müim ve bizim vatandaşlarımız içün meraqlı olğan meselelerni, elbette, biz bugün bu afta programmasınıñ içerisinde muzakere etmege isteymiz. Bu meseleler neden ibaret? Sizlerge malüm olğanı kibi, bir ay evelsi federal hızmetler tarafından repressiyağa oğrağan insanlarğa, yani 1956 senesine qadar doğğanlarğa mahsus vesiqalarnı berüvnen bağlı tedbirler başlağan edi. Bu tedbirlerniñ berilüvi nenen bağlı? Olarnıñ ketişatı rayonlarda, şeerlerde, merkezlerde nasıl devam ete? İşte bu meseleler. Bunen beraber daa bir çoq müim meselelerni biz bugün mahsus studiyamızda Devlet milletler komitetiniñ yolbaşçısı Zaur bey Smirnovnen beraber muzakere etmek niyetindemiz. Hoş keldiñiz, Zaur bey. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. İşte, Zaur bey al-azırda Devlet milletler komitetiniñ yolbaşçısı vazifesinde çalışa, lâkin sizlerge malüm olğanı kibi, bundan evel bu Cumhuriyet milletler komiteti edi. Şimdi siziñ bu komitetiñiz deñişti. Vazifeñiz, işleriñiz de deñiştimi, yoqmı? Vazifemiz de deñişti ve sorum da yükseltildi, arttı. Onıñ içün işlerimiz ögümizde çoq, inşallah, olacaq. Bilgili olsañız, basıldı Moskvada, pravitelstvoda federalnaya tselevaya programma. Orada bizim ayrı tedbirler, 10 milliard rubliden ziyade para ayırlanacaq bizim problemalarğa. Onıñ içün meselemiz, suallerimiz ögümizde pek çoq. Siz bilesiz, mına bu fevral ayından soñ, elbette, qırımtatar halqınıñ programmasına pek çoq vadeler berilgen edi, pek çoq işandırılğan edi, bu qadar aqça kelecek, böyle yapılacaq, öyle yapılacaq, lâkin küz ayı kelmekte tezden, lâkin bu paralar keldimi, kelmedimi, yapılğan işlerni er alda bizler körmeymiz. Körmek içün ne yapmaq kerek? Pek doğru aytasız. Elbette, azır olmaq içün pek çoq tedbirler biz de keçtik. Bugün bir monitoring yaptıq, nasıl vaziyet Qırım boyunda. Ne qadar obyektler, nasıl obyektler kerek para ayırlamağa, belkim bazıları kerek endi qapatmağa ve başqa obyektler yañıdan yapalmağa. Onıñ içün öyle bir analiz yapıp, biz yañıdan başladıq bu bizim işlerimizi. Bu yılda biz devam etecemiz Fontanada bu 180 kvartiralıq evi bitirecemiz inşallah. Bağçasarayda olacaqlar inşallah evler, Hoş Keldi soqağında olacaq gaz bitirecemiz bu merasimlerde ve digerler olacaq. Bu yılda biz pek endi aşıqamız, neçün degende bir yarım yıl vaqtın keçti endi. Qurucılar pek yahşı bileler, eñ ölen altın vaqıt olar deyler, Qurucılar içün, qurucılıq devri içün. Yapmağa, amma ne yapacamız, ölen endi vaqıt, endi perehodnıy period degen şey bize de tiydi, biz de Yoq, pek añlamız. mod olayatır bu perehodnıy period degen ibare de, bir çoq yapılacaq işler yapılmay, lâkin Men episini inanam, perehodnıy periodnen bağlaylar. Bu doğru bağlılar, bu doğru bağlılar, neçün degende, Biz özümiz başından belledik, bulen tek laflar. Qaçan özümiz başladıq çalışmağa, baylanmağa, bazı suallernen soñ baqtıq, e, doğru, bazı şeyler Ukraina qanunla baqıp başından edi, ondan soñ Rusiye qanunlara keçirmek kerek, çoq mesele çıqtı. Amma men bilem ki, kelecekte Bazı sualler çezilmegen, yıllarnen çezilmegen sualler çezilecek planlarımıza köre. Men bu şeylerni siz aytar ekensiz hatırlayım, eñ bizim qırımtatar programması boyunca eñ meşur qurucılardan biri sayıla Lentun ağa Bezaziyev, o da bizim baqadır, lâkin o da bundayın bu reformatorlar içerisinde eñ birinci seviyede turğan bizim bundayın monstr qurucımız sayıla. Lâkin mına biz yılın köremiz, qurucılarnıñ işi o derecede qaynay ki, sanki er kün Bu yañı qurulğan ailelerge anahtarlar taqsim etile. Añlayım. Men onıñ içün er vaqıt insan, bizim milletlernen, başqalarnen körüşüvde dep aytam, tek men çıqsam, men çıqsam, bir şey söylesem, aytsam, bölen-bölen olacaq dep, soñ areket başlanacaq. Başqa insanlar da bile insanlar, olar da istegenden yahşı taraflardan aytalar. Amma bölen praktik olaraq Tek bugün sorumlu bu tedbirlerde komitet. Onıñ içün biz bilemiz, ne qadar olacaq, ne vaqıt olacaq ve Añladıq. qaçan Komitetniñ alıp olacaq. baracaq işleri. Mına şimdi bu repressiyanen bağlı spravkalar. Bu spravkalar nasıl olacaq? İnsanlar nasıl faydalanacaq? Bularnı nasıl ettirip bu spravkalarğa maddiy yardım kösterilecek? Bunıñ neticelerini biz nasıl köremiz? Bu aqta bizim bir levhamız bar. Keliñiz onı baqayıq. Doğuv vesiqası, pasportnıñ asıl nusha ve kopiyası, evlenme şeadetnamesi ve sürgünlik aqqında arhiv vesiqa. Böyle vesiqalarnı Devlet milletler komitetiniñ yardımı ile İçki işler nazirliginiñ hadimleri toplay. Evelden bu vesiqalar Puşkina yigirmi, yani Devlet komitetiniñ cemaat qabulhanesine teslim etile edi. Yarından başlap, böyle merkezlerniñ sayısı arta. Последнее решение, которое принято нами совместно с руководством Министерства внутренних дел, в каждом городе и районе на базе местных органов внутренних дел будет вестись прием, либо на базе райгосадминистрации. Aqmescit şeer ve rayon sakinleri vesiqalarnı Kuybışeva yedi binasına, yani şeer politsiya idaresine teslim etmeliler. Bu yerde İçki işler nazirliginiñ hadimleri vesiqalarnı qabul eteler ve Milletler komiteti cedvelleri boyunca nevbet belgiley. Komitetiniñ reisi bildirgenine köre, nevbet cedveli kelecek sene avgust ayına qadar belgilengen. Endiden soñ, aprel 28 künü, 1956 senesine qadar doğğanlar, ermeni, bulğar, urum, alman ve qırımtatarlar öz vesiqalarını yerli içki işler idarelerine bermeliler. Biz bu levhanı baqtıq. Bu levha boyunca sizniñ izaatıñız nasıl? Men Bilem, bilem. Elbette, çoq bizim milletimiz çoq qasevet etti başından, aqılıñızda olsa, bu sıralar, bu cedveller, bu qavğalar. İşte, bütün Qırımdan kelmek kerek Aqmescitke, onı terlep, nevbetlerde turar, cedveller tizeler, bekleyler. Onıñ içün biz açtıq ayrı bölen qabulhane, Puşkina dvası, nu, er kim bile endi. Ve soñki areketler kösterdi, Biz yahşı yaptıq, bizim milletimizge qolay yaptıq. Endi böyle naprâjonnıy situatsiya degen yoq şimdi bu meselede. Eñ esası, bu spravkalar neni bere? Bizler ne faydalanacağımız? Şimdi añlatacağım. Birinciden, böyle ajiotaj bitti. Endi. Simferopol şeerinden, Simferopolskiy rayon insanları yaşağan Kuybışevo sem alacaq bu spravkaları. Yerinde yaşağanlar, köylerde, şeerlerde, orada otdel vnutrennih del bu spravkalarnı berecek. Bu spravkalarnı berecekler. Ne verecek bu spravka? Şimdi biz azırlenemiz ve men evelden aytıp oldım, ebette, bir kompensatsiya olacaq. Ne qadar para ayırlanacaq oña aytmağa istemeyim. Neçün degende, şimdi kete konsultatsiyalar. Qaçıncı seneden başlanacaq bu aşağıdaki, nasıl deyim, aşağıdaki porog nasıl olacaq, merdiven de, Kimlerge ne kimlerden başlacaq, e, qaysı seneden başlanacaq, ondan da şimdi konsultatsiya kete. Onıñ içün bu spravkalar, ebette, kerek olacaq. Almaq kerek. Almaq kerek. Bu spravkalardan, ebette, bir fayda olacaq. İleride. Biz inana, ileride. No, siz de onı bilmeysiz. Biz bilemiz, amma şimdi bu proyekt, leyhalar, onıñ içün bu Daa leyhalardan tasdıqlanmadı. etrafından men istemeyim çoq laf açmağa. Qaçan o basılacaq, qanun kibi olacaq, soñ biz açıqlıp onı aytacamız. Biz bu meseleni qapatmaymız, teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar. Biz bu meseleni, yani bu repressiya spravkaları, vesiqalarınen bağlı meseleni nevbetteki programmalarımızda, diqqat etseñiz, biz olarnı aydınlatıp, mütehassıslarnen beraber muzakereler yapıp, olarnı sizni haberdar etecemiz. Lâkin daa bir mesele, siz ayttıñız, komitet yolbaşçısı olaraq men bu şeyge mesülim. Mesül olğan meselelerden biri, bu Gasprada yanğınğa oğrağan bir aile aqqında. İşte bu aqqında sorar ekenim, aytmağa isteyim ki, bundan evel ükümette olğan Aziz Abdullayev bar edi, bizim başqa deputatlarımız bar edi, ondan soñ Enver Abduraimovler, işte episi işandırdılar bu insanlarğa yardım etmege. İşte endi siz yañı yolbaşçı olaraq ne ayta bilesiz? Lâkin bunı aytmazdan evel keliñiz, men teleseyircilerge bu levhanı hatırlatmağa isteyim. Bu insanlar bir yıl devamında kergin vaziyette bulunmaqta. Gaspradaki yataqhanede yüz bergen yanğından soñ 30 qırımtatar ailesi dam ve evsiz qaldılar. Bugün ise bu insanlar olarnıñ evi tamir etilecegine işanmaylar. Ну, уже терпеть больше невозможно, уже и плачем, и так, и эдак. Надо жить, надо кормить детей, семью. Есть и больные, и маленькие, и парализованные. И столько проблем. Это же вообще каждый день идти на работу надо, и где-то жить надо, что-то есть надо, одевать надо. Все вещи сгорели, вот ложки, чашки, абсолютно все с нуля начинать. Qırımnıñ evelki akimiyeti yataqhaneni tamir etmek içün bücette 2,5 million grivna belgilegen edi. Lâkin para öyle de qullanılmadı. Al-azırda Gaspralı sakinleriniñ problemasınen sürgün olğan grajdanları boyunca devlet komiteti oğraşa. Reisniñ bildirgenine köre, bu yılnıñ soñunace yanğınğa oğrağanlar tamirlengen dairelerni elde etmeliler. Hatırlatamız, 2013 senesi, oktâbr 8 gecesine Gaspradaki 40 let oktâbrâ 15 adresi boyunca yerleşken binasında yanğın yüz bergen edi. O zaman divarlar viran etildi, bina damı ise asıl da yoq oldı. Siziñ izaatıñız? Bu yılda ayrı ayırıldı para bu meselede 20 million rublen yaqın ve olacaq yañı evler, olacaq rekonstruktsiya ve bizim qorantalar kelecekler ve yañı evlerden Siz aytmağa isteysiz, olar bu yıl anahtarlarını alıp evlerine kirecekler. İnşallah, men inanam ve şimdi olarğa bilen bir men aytmağa isteyim, nasıl bu qorantalar areketler yaptı, Aqmescitke kelgen ediler, maña kelgen ediler, telefon açıp er bir afta eki, üç kere bu areketlerini bıraqmasınlar. Neçün degende, şimdi bizden para ketecek Yaltada, şeerde. Orada da bu bizim insanlarımıza areketlerini devam etmege kerek. Bu bitirmeycek evin rekonstruktsiyası areket yapsınlar. Tamam. Onıñ içün ondan er şey olur. Siziñ fikriñizce, demek, qayerde nasıl sıqıntı, problema olsa, demek, vatandaşlar o yerde areket yapıp, bazı bir muracaatlar, numayışlar, endi miting yapmaq olmay bizlerge, er alda bu arizalarnen beraber. Miting yapmaq kerekmey ondan, amma bilen bilgili insanlar, sorumlu insanlar bizim millet aramızda er vaqıt edi ve olacaqlar. Onıñ içün, elbette, bir areket olmasa, işler de ketmeycek, ebet. Qıymetli vatandaşlar, daa bir meseleni kötermege isteymiz, fursattan faydalanıp. Zaur bey Smirnov bizim programmamızğa er vaqıt kelgen insan degil, çünki o da meşğul, devlet işlerinen oğraşa. Lâkin daa bir mesele, köterilecek mesele, bu Borçoqraq, Aqmescit şeerindeki Fontany qasabasında dört yıl, beş yıl, soñki yıllar devamında qurulğan, lâkin dört prezidentniñ körgen Ve olarnıñ vadelerini eşitken mektep, endi bu mektepniñ etrafında yaşağan eali, balalar, yañı qorantalar tizildi, o balalarnıñ da balaları ösip çıqtı, lâkin daa mektep qurulmadı. İşte bu aqta bizim levhamız bar, baqayıq. Tamila Abdullayevanıñ üç balası sabırsızlıqnen mektep açıluvını bekley. Aytqanına köre, birinci evlâdı doğulğanda altı yaşına kelip, belki mektepke barmağa imkân olacağına işana edi. Lâkin onıñ ümütleri ömürge keçmedi. Qızçıq endi doquz yaşını toldurdı, qurucılıqnıñ soñu ise körünmey, çünki qurucılıq meydanlarında endi yañı evlâtlar ösip çıqtı. Vot u nas starşey doçke uje devyat let, to est kogda rodilas doçka, ya, koneçno, dumala, çto k şesti godam otkroyetsya eta şkola i mı popadem v etu şkolu, budet uçitsa rebönok v našey şkole, no ne poluçilos. Vot uje vtoraya devoçka poşla v şkolu, uje pervıy klass zakonçila, тоже ne poluçilos. No vot, qısmet etse, budet tretya hodit. Men isteyim, bütün tatar mektebi açılıp, bütün balalar tatarca ögrensinler, yahşı bilsinler, musulman balaları olduğu bilinsin. Dünyada eñ birinci dil tatar ana tili. Mektep binasınıñ divarlarında ayrı raqamlar belgilene, Načalo stroitelstva 1993, okonçaniye beskoneçnoye, tak kak dlâ detey krımskih tatar. Bu yıllar devamında dört Ukraina prezidenti, sekiz Qırım ükümeti ve Reskomnats yolbaşçıları ve on beş UKS idarecileri deñişti. Bu yıllar devamında ise balalar şeerniñ çeşit mekteplerine qatnamağa mecbur oldılar. Bu vaqıt içinde bu mektepni qurıp bitirmek mülkün edi. Er sene beş milliondan ayırılğanda bu mektep bitecek edi. Birinciden bizim reislerimiz da, bu olıp keçken reislerimiz da ayıpdar i UKS başlıqları da ayıpdar buna. Bu mektepni qurmaq isteginen çıqqan edi Lenur İslâmov, vitse-premyer qoyulğan edi bu işke. O çoq işler yapmaya başladı, areket etti, mında nelerni ketirdi, qurucılarnı planğa kiritti. Amma aqsı onı işten boşatqan soñ, şimdilik planda da yoq. Onıñ içün mında sermiyalar ayırılmay. Mında ükümet istemey. Birinciden, mındaki yerli ükümet istemey bu mektep qurulmasını. Bu sene qırımtatar mektebi olmaycaq, Devlet milletler komitetinde aytqanlarına köre, qurucılıq içün para bar, lâkin leyha işleri seysmik talaplarına cevap bermegeni sebep qurucılıq toqtap tura. Fontanovskuyu şkolu mı ne uvidim, rabotali seysmologi, oni skazali, çto po tem proektnym rabotam, kotorye delalis iznaçalno, ne sootvetstvuet urovnyu seysmiçnosti, kotoryy segodnâ utverjden po respublike, v çastnosti po Simferopolyu. Poetomu mı načali rabotı proektnıye po usilenию seysmiçeskoy sposobnosti. Mektep açılışını endi üçünci nesil mektepliler bekley, böyle ümütni beş yaşında Cemile de coymay. Çünki kelecek sene milliy mektep mıtlaqa açılacağına işana, bu tedbirde ezberden aytacaq şiirlerni de ögrendi. Menim dostum Hırhayaq, Qolunda uzun tayaq, Kölmege sızma-sızma, Ayağında hıt çızma. Ayaqqapqa dostum bay, İnanmasañ, say da bay. Men isteyim barmağa tatar mektepke, Oqumağa, yazmağa, ana tilinde laf etmege. Zaur bey, siz körgeniñiz kibi, çoq meşur tırnaqlarnıñ içinde mektep binası ve onıñ qurucılığı. Bu mektep başından ebet bizim böyle meraq çıqtı, biz istedik, Onı birinci sentâbrge qadar bu yıl kirsetmege, bu yıl teslim etmege. Talebelerin körmege anda, amma daa bizden Ğayrı da slujbalar bar, spetsialistler bar. İ ne aytmağa isteyim, birinciden orada probleması edi, bu seysmologiya probleması. Bu başından yasağan proyekti bir klassifikatsiya başında köre edi, Ukraina qanunlarda köre. Şimdi burada Qırımda Vosmibalnıy seysmologiya degen bir bölem klassifikatsiya bar. Onıñ içün bu mektepte. Sotsialno znaçimıy obyekt kibi, sotsialno otvetstvenıy obyekt kibi böyle şekilde tüşti. Onıñ içün bizim şimdi maqsalarımız değişirdi. Birinciden, proyektni değiştirecemiz, usileniye konstruktsiya dlâ vosmibalnoy sistemı, böyle tedbirler, merasimler keçecek. Kelecek yılında baqarıq, eger spetsialistler bu sorumnı özüne alsalar, biz devam etecemiz ve bu mektep açılacaq, elbette. Zaur bey, siz aytasız da, men sizni bölmey isteyim, menim içün diqqatnen diñleyim, aytmaq isteyim ki, umumen Qırım yarımadası ada olaraq, etrafta deñizler, deñiz içerisinde olğanı, özü bir seysmik zona sayıla, em sayılıp kele edi evelden de. Aytmaq isteyim ki, UKS tarafından çalışqan müendisler, injenerler, leyhacılar, proyektirovşçikler, episi bunıñ içerisinde yıllarca çalıştılar. Doğru. Lâ bu mütehassıslar ne, çalışmaları boşuna kettimi? Doğru. Siz dediñiz. Ya olar niçün mesül degiller bu Siz şeyge? başından Olardan dediñiz. kim soracaq bu şeyni? Bu bir tarihli obyekt oldı. O, 93 seneden başlağan bir obyekt. Onıñ içün qaçan bizim böyle bir çoq bilgen insanlar çıqalar meydanlarğa, televizionlarda başlarlar bir şey aytmağa, olar başından baqsınlar, öz tarihinde baqsınlar, hatırlasınlar, neden başladılar olar çalışmağa, nasıl şeyler yaptılar, bu mektebini de tarih etsinler. Onıñ içün şimdi böyle biz aldıq, vasiyet kibi oldı işte, Amma ne yapacamız? Ebet, bu olacaq, inşalla, mektep. Orada bizim balalarımız, talebeler olacaq. Onıñ içün şimdi böyle közlerini qapatıp ve aytayıq, yapayıq tez-tez anda mektep, bu lentoçkanı keseyik, başlasınlar, olmaz öyle. Neçün degende, bu seysmologiya suali pek İşte, bu qıyın. meseleni biz qapatmaymız, çünki bunıñ etrafında da siziñ çalışmalarıñız kerek, mütehassıslarnıñ çalışmaları kerek. İşte, programmamız er vaqtı bundan bir keskin olğanından sebep, men de programmam içerisinde kimerde bir bundan uyğunsız sualler berem. Mına, Qırımtatar Milliy Meclisi qararlar qabul ete. Akimiyetke ketken insanlar boşasınlar, felân, fes. İşte, bu qararlarnı ömürge keçirmek içün siziñ fikiriñiz nasıl? Siz ne tüşünesiz? Men bellesem, bu qarar, qararları alğan evelden kerek edi insanlarğa tüşünmege. Köylerde, qasabasalarda, qasabalarda bizim Bu qararlarnı, bu qararlarnı aqsaqallarımızda Meclis, Qurultay işte böyle şekilde qabul Er vaqıt bu qararları Qurultay qabul etken edi. Men bilmem neçün böyle tezden-tezden meclis kerek edi toplamağa ve Geniçeske bizim arqadaşlarımızı... Siz aytmaq isteysiz, bütün bu meselelerni belkim nevbetteki Qurultayda baqmağa kerek. Ebet, Qurultaynı çağırmaq kerek. Ve Qurultay bazı suvallerde noqta qoymaya borclu ve mecbur şimdi. Siz özüñiz meclis azası olasız, lâkin siz bu şeylerni meclisniñ qarar qabul etilgen qararlarına itiraz bildiresizmi? Siz bilgen kibi, men qaçan devletke kettim çalışmağa, men arizanen meclisten çıqtım. Amma menim şahsiy fikirim bar, soñki qararlar Bu böyle apansız ve, men bellesem, böyle peşman kibi olğan qararlar. Neçün degende, bu saylavlar, bu bizim kelecegimiz. Beş yıldan soñ endi kene saylavlar olacaq ve bu beş yılın devamında bizim millet ne yapacaq, kim çalışacaq? Baqıñız, ne qadar biz bugün baqtıq suvaller. Reabilitatsiya, mektepler, başqa, başqa Aytmaq isteyim ki, Zaur bey, işte bu sualler bizler soñki 25 yıl devamında, men endi bu mevzunıñ içinde çoqtan çalışam, bilesiz, er vaqıt muzakere etemiz. İşte bu sualler iç bir vaqıt bitmedi. Çünki halqımız daa yolda buluna. Sürgünlik yerlerinden kelecekler, sürgünlik yerler. İşte Qırımdan da şimdiki bu vaziyette, siyasiy kerginlik vaziyetinde Qırımdan ketken insanlar da bar. İşte men de olarğa sizden fursattan faydalanıp, işte Qırımnı terk etmesinler, Qırımdan ayırılmasınlar. Kelecek insanlar içün de imkânlarımız bar, açılacaq, Lâkin olar episi Qırımda. Biz beraber olmaq kerekmiz. Men aytmaq isteyim ki, Zaur bey, siz bu meselelerni, elbette, bir kereden biz bu programmanıñ içerisinde, çerçivesinde çezip olamamız. Doğru, amma men aytmağa isteyim, Şevket bey, men bellesem, dialog olmaq kerek. Böylen şin biz ayırılasaq, menim fikirim bir, siziñ fikiriñiz başqa, böylen iş olmaz. Bizim milletke bu bir fayda ketirmez. Masa, tögerek masalda oturmağa kerek, bir dialog başlamağa kerek. Ölen biz hatırlasaq, çoq, çoq, çoq mesaller bar. Amma ne qadar da olsa, dialog olsa, tek dialogtan fayda olacaq. İşte, dialog tarafdarı ve özüniñ fikirlerini bugün bizim programmamızda bu aftada Zaur bey Smirnov izaatladı, Devlet milletler komitetiniñ reisi. Zaur bey, programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Ve devamlı bu şeylerni muzakere etmege söz berdi. Onıñ içün ileride de biz sıq-sıq körüşecemiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Daa bir meseleni bugün muzakere etmege isteymiz, daa doğrusı sizge taqdim etmege isteymiz. Bu da, elbette, sizlerge malüm olğanı kibi, üçünci mayıs künü Qıdırlez qayd etilecek umumhalq bayramı. İşte, bu vaqıt aynı Qırımnıñ sıñırlarında bizler Qırımtatar Milliy Meclisiniñ sabıq yolbaşçısı, daa doğrusı liderimizni qarşılamaq maqsadında böyle bir numayışlarda, tedbirlerde iştirak etken edik. Bu tedbirler bir bir çoq soñ davalı meselelernen Devam etti. Devam etti, çünki bir sıra yerlerde bizim vatandaşlarımız bu numayışlarda ve yol qapatuv numayışlarında iştirak etkenleri içün çeşit mahkeme cezaları belgilendi. Bazı bir insanlarnıñ evlerine mahsus vesiqalar keldi. Bazı bir insanlarnı mahkemege davet ettiler. İşte, böyle regionlardan biri iştirak etken ve çıqışta bulunğan ve bu şeylerniñ içerisinde bulunğan arqardaşımız, bu da, İslâm Terek Kirov rayon regional meclisi meclis reisi ve bunen beraber Kirov rayon şurasınıñ deputatı Ekrem bey Abdulvaatov. Hoş keldiñiz bizim studiyamızğa. Sağ oluñız. Ekrem bey, siz bu tedbirlerni nasıl izaatlarsız? Mına nasıl olğan edi bu şeyler de siz bugün de bugün oña nasıl qıymet kesesiz? Elbette, üçünci mayıs künü, episiñiz bilesiñiz, Qıdırlez Bayram künü edi. Ükümet taraftan yasaq olunğan soñ, Meclisniñ qararınen cemaatnen Armânskiy tarafqa yolğa çıqtıq. Ve üç biñden ziyade adam toplanıp, bu Mustafa ağamıznı qarşıladıq ve ondan da faydası olmağan soñ, Milliy Meclis öyle qarar çıqarıldı, aktsiya olaraq bütün Qırım boyunca yollarnı qapatmağa. Ve bizim İslâm Terek cemaatı istisna olmadı ve bir saatniñ içinde 600 adamdan ziyade Kefe, Aqmeçit yoluna Çıqtıñız, qapattıñız. Çıqtılar ve qapattılar. İşte bu, siz aytqan şeylernen bağlı bizim bir qısqa levhamız bar. Keliñiz o levhanı baqayıq. Baqayıq. Mustafa Cemilevge Qırımğa kirmege yasaq etilgen sebebinen, yarımadanıñ yollarını qapatıluvında yüzden ziyade insan para cezasınen qabaatlandı. Qabaatlanğanlarnıñ ekseriyeti on biñden başlap, 40 biñ rublege qadar para cezasını tölep olamay. Meclis uquqqoruyıcıları bildirgenine köre, apellâtsion şikâyetlerden soñ para cezalarınıñ miqdarı ziyadesinen eksildi ve on biñ rubleni teşkil ete. Endiden soñ ise Meclis adliyecileri bu paralarnıñ tölemesini üç ayğa qadar uzatmaq içün ariza azırladılar. Основанием для рассрочки является материальное положение лица. То есть либо он пенсионер, либо имеет на иждивении да, кого-то, либо у него заработная плата всего лишь 10 тысяч рублей, или он не работает временно. То есть все, то есть социальный статус э, какой-то, да, определяющие документы, он должен приложить к этому заявлению и э, направить своему судье. Endiden soñ adliyeciler şikâyetlerinen daa yüksek mahkeme teşkilâtlarına muracaat eteceklerini bildirdiler. Akimiyet ise ileride bütün cezalarnı lâğu ete bile. Это Верховный суд да, Российской Федерации. Э, сроки обращения в Верховный суд э, законодательством Российской Федерации, как странно, не установлены. То есть они, э, этот Верховный суд рассматривает те постановления, которые уже вступили в законную силу. То есть получается как? Люди сейчас, да, они по рассрочке должны будут уплачивать, но дела все направятся в Верховный суд. Если Верховный суд отменит, отменит это решение, да, им все это вернут из бюджета. Eger de Yuqarı mahkeme para cezasını yasaq etse, insanlarnıñ tek öz paralarını qaytarmaq degil de, maneviy zararını ödenilmesine de aqları olacaq. İşte, siz körgeniñiz kibi, Ekrem bey, bugün de bugün bu insanlarnı, bu numayışlarda etken insanlarnı cezalaylar. İşte, bu cezalarnı, elbette, em maddiy tarafından, em maneviy tarafından insanlarğa yardım etmege, bularnı qaplamağa, ödemege insanlarğa çoq zor ola. İşte, siz körgeniñiz kibi, levhamızda em adliyeciler çıqışta bulundı, em, işte, böyle bir mürekkep vaziyette qalğan qorandalar. İşte, bu cöremeler, elbette, qolay para degil. On biñden 40 biñge, 40 biñ rublege qadar berilecek cöremeler. Siz bu şeyni nasıl, bu meseleni nasıl çezesiz? Sabasına dörtünci mayıstan başlap bugüngeçik on üç yaşlarımıznı yaqaladılar ve mahkeme işler açıldı. Qısqa künlerde mahkeme qararlar çıqarıldı, epsilerine onar biñ ruble ştraf, cereme. Epsiñiz bilesiñiz, Köy tarafta, çöl tarafta iş yoq. Yoqtır, bu paralarnı tölemede imkân yoq. Çoq adamlarımız, yaşlarımız çalışmay, şunıñ içün bek qıyın olacaq bu paralarnı ödemege. Ve biz mayıs ayını, bilesiñiz, bek qıyın künler edi. Er kün Milliy Meclis toplaşuvlar oldı. Aqşam kelgen soñ cemaatnen körüşe edik ve o vaqıt mayıs ayında cemaatımız Öyle qarar alğan edi, mahkemege tüşken balalarımıznı qoymayıq, boş qoymayıq ve yardım eteyik. O nasıl yardım bu? Siz bu yardım etken teklifleriñiz neden ibaret? Elbette, men aytqanday, onar biñ ştraf olğan soñ, bu ştraflarnı tölemeseñ, bir kün keçirseñ, on biñi ola 25 biñ. Şonıñ içün öyle areketler yaptıq, bu meseleni qapatayıq dep, balalarımıznı qutarayıq bu meseleden. Demek, cemaat hayriyesi esabına siz bunı, bu şeyni teşkil ettiñiz? Elbette, cemaatnen körüşkende, mayıs ayında aytqan edim, cemaat öyle qarar çıqarğan edi, bu paralarnı toplap, Cemaat hayriye olaraq toplap, balalarımızğa, yaşlarımızğa yardım etmeli. Ve bugünge 90% balalarımıznıñ ceremelerini töledik ve eki köyümizde iş bugün de devam ete. Men bilesem, yaqın künlerde onı da qapatarmız. Men aytmaq isteyim ki, bu Ekrem beyniñ aytqanına köre, elbette, yerli yerlerde Em Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından, em de cemaatçılıq tarafından, em de adliyeciler tarafından, elbette, insanlarğa yardım köstermek, olarnı qorçalamaq, olarnı muafaza etmek kibi meseleler körüle. Bazı yerlerde olar bu şeyni yapa bileler, çeze bileler. Bazı yerlerde insanlarnı qutara bileler, lâkin bazı yerlerde, elbette, bu şeyni yapamaylar. Onıñ içün yapamağan yerlerde, Ekrem beyniñ aytqanına köre, yerli cemaatçılıqnen beraber, bu yerlerdeki faal insanlarnen beraber, episi qolnı qolğa berip, yardım etip, bu paralarnı toplap, bu insanlarnı qurtarmaq çarelerini bulalar. İşte bu yönelişte siziñ teklifiñiz neden ibaret? Elbette, bu mahkemege tüşken balalarımız çette qalmasın, men teklif eter edim, bizim rayonımızda, başqa Qırımnıñ rayonlarında bu mahkemeler devam ete ve qararlar çıqarıldı, on biñden 40 biñgece bu balalarımıznı Yaşlarımıznı boş vermeyik, yardım eteyik, cemaat hayriye olaraq yardım eteyik. Çoq sağ oluñız. Elbette, men aytmağa isteyim ki, bu meselede, elbette, biz er vaqıt özümizniñ birligimizni köstere edik. Bu insanlar da tek özleri içün degil, olar da halq birligi içün, halq menfaatı içün ögge kettiler, ög sıralarda bulundılar. İşte, bu yönelişte, Ekrem bey, siziñ daa nasıl teklifiñiz bar, aytacaq şeyiñiz? Cemaat işine teklif etmege, elbette, qıyın oldı. Mına böyle mahkemeler yapalar, öyle qararlar çıqarıla ve biz yaşlarımıznı böyle mahkemege tüşken bu sualni baqqanda çette qaldırmayıp, Yardım eteyik, qol tutayıq ve bir adamnı çette qaldırmayıp, böyle birlikte işimizni devam etsek, men belesem, çoq niyetlerimizni eda eter edik. Çoq sağ oluñız. Birliknen, beraberliknen. İşte, birliknen dediñiz. Mına, bizler de bu birlik yolunda bir sıra işlerimizni yapamız. ATR televizion kanalı, sizlerge malüm olğanı kibi, işte, al-azırda umummillet kanalı olaraq çalışmaqta ve faaliyet köstermekte. Sizniñ fikiriñiz nasıl? Elbette, epsimiz ATRnen, ATRnen ğururlanamız, begenemiz. Er kün ATRden ğayrı başqa kanallarnı baqmaymız. Gece-kündüz quvanamız böyle ATR kanalımız. Epsimiz baqamız, köremiz ve sağ oluñız sizler olaraq epsi Qırımda olğan şeylerni bilemiz ve Haberdar olasız. Haberdar olamız ve milletimiz de haberdar ola. Men teklifim öyle, bu şunçıq aktsiya kete. ATR kanalı halq kanalı olsun dep aktsiyalar var eken. Şunıñ içün biz de rayonımızdan bu aktsiyalarğa Almaq içün. Almaq içün areket etermiz ve aktsiyalarnı alıp, ATR halq kanalı olsun dep iş tutmağa azırmız ve adamlarğa añlatmağa da. Ekrem bey, çoq sağ oluñız, qıymetli teleseyirciler. Men aytmağa isteyim ki, Ekrem bey ve öz bu yerde yaşağan İslâm Terek rayonında, Eski Qırımda, Juravkide, işte bu yerlerde yaşağan insanlarımız, elbette, bizler bundan bir üç yıl evelsi Haytarma filmini çıqarğanda, Bu cemaatnen beraber avtobuslarnen kelip, defalarca kelip ketken, işte bu numayışlarda iştirak etken insanlardan biri. Ekrem bey, bugünki programmamızğa kelgeniñiz içün, teklif ve özüñizniñ böyle bir muracaatlarıñız içün çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamızda Ekrem bey Abdulvaatov oldı, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ vekili ve eñ esası, bu yerde rayon şurasınıñ deputatı ve İslâm Terek regional meclisiniñ yolbaşçısı ola. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Sizlerge malüm olğanı kibi, Qırımda diniy idare müessise teşkilâtlarını da soñki vaqıtları bir sıra teşkilâtlar olarnı nezaretten keçireler. Bu nezaretler apansızdan ötkerile. Qırım musulmanlar müftiyatı bildirgenine köre, işte bu nezaretler bir sıra sıqıntılarnen bağlı. Esasen, federal qanunlar boyunca Rusiyede qabul etilgen bir sıra kösterişlerniñ neticesinde din cemiyetleri ve müftiyatnen çalışqan diniy merkezlerniñ episinde olğan edebiyatlar, diniy edebiyatlar mahsus nezaretten keçe. Bu edebiyatlarnı taqip etmeknen, olarnı almaqnen beraber müftiyatlarda, medreselerde, diniy idare ve müesseselerden olarnıñ nezareti apansızdan basıp alınuvı ve insanlarda, vatandaşlarımızda çoq telâş doğura. Bu aqta bizim levhamız. Tatil vaqıtında medresede çalışqanlardan kimse yoq. Qırım akimiyeti ise anda tintüvler ötkermege başladı. Mahsus tizilgen komissiya Aqmescitteki oquv yurtunda nezaret keçirdi. Bu oquv merkezi Boğurçadaki qızlar medrese ve Seyit-Settar camisidir. В медресе было изъято три книги, две из них это Ильмихаль, то есть основы ислама, которые преподаются в школах, в принципе. Но этот Ильмихаль попал в список запрещенной литературы. Мы понимаем всю ну, ситуацию, что нужно эти книги, особенно которые в списке федеральном находятся, изъять из медресе. Мы оповестили их об этом, но так как они находятся, опять же, на каникулах, я еще раз повторяю, нету достаточно персонала, который мог бы этим заняться. Teşkerüv komissiyasınıñ erkânına bütün hızmetler kirdi, söndürici, ses hadimleri ve Qırım tasil nazirliginiñ vekilleri. Olarnıñ esas maqsadı, yasaq etilgen kitap ve edebiyatlarnı tapmaqtan ibarettir. Bundan evel böyle kibi nezaretke kün evelden azırlıq körüne edi ve kerekli kitap vesiqalarnı azırlamağa imkân ola edi. Şimdi ise, müftiyat vekilleri aytqanlarına köre, nezaret hadimleri iç bir tenbiyesiz keleler, bu ise qanundan tış arekettir. Hatırlatamız, Rusiyede islam edebiyatınen bağlı yasaq cedveli mevcuttır, bu cedvelge eki yüzden ziyade kitap belgilene. Znat vse dvesti knig naizust i kakaya iz nih zapreşena i hodit postoyanno eto vse pomnit oçen slojno. Poetomu mı, koneçno, ždem bolее gibkogo podhoda. Aqmescit şeerinden ğayrı, tintüv tedbirleri Aqmescitteki Bulğanaq ve Sarabuz köylerinde, Canköy rayonındaki Qalay medresesinde de keçirdi. Bu yönelişteki tedbirler etrafında, elbette, bir sıra kerginlikler meydanğa kele. Bizim yerlerde çalışqan din cemiyetlerimiz, müftiyat vekilleri ve umumen cemaatçılıq bu edebiyatlarğa, al-azırda insanlarnıñ em evlerinde ola bile, em bu diniy ibadethanelerimizde, em medreselerde, em din cemiyetlerinde olğan bu edebiyatlarnıñ cedvelini tolusınen Qırım musulmanlar müftiyatınıñ idaresinde tanışmağa mümkün. İşte bularğa bizim vatandaşlarımız çoq muqaytlıqnen yanaşmaq kerekler. İşte bu edebiyatlarnı olar alıp, bazı bir yerlerde ise halq kütlelerine degil de, ayrı bir yerlerde tutmaq kerekler. Sizlerge malüm olğanı kibi, bu aftada bizim vatandaşlarımız, halqımız arasında belli olğan insan, cemaatçı ve cemaat erbabı İbraim bey Mamutovnen vedalaştı. İbraim bey bizim halqımız arasında çoq belli insan edi. Özüniñ faal areketlerinen, işlerinen em aile yolbaşçısı olaraq, em de halqımız arasında bir çoq leyhalarnı ömürge keçirgen vatanperver, milletsever insan edi. Onen beraber cemaatçılıq vedalaştı. Bizler de onıñ soy tuvğanlarına, aqrabalarına teren taziyemizni bildiremiz ve onıñ. Ruhı şad olmasını isteymiz. Sayğılı vatandaşlar, biz bu afta programmasınıñ soñunda er vaqıt qırımtatar medeniyet ve sanatında olğan belli insanlarnı hatırlaymız. Bugünki programmamız da bundan istisna degil. Tamam avgust ayınıñ bu künleri 1989 senesi, 25 yıl evelsi biz Selime Çelebiyevadan ayırıldıq. Tım-tım oyunıñ qıraliçesi ola edi. İşte onı hatırlaymız. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana, Küregiñe tuz qoy, qaynana, Oğluñ meni pek seve, Yüregiñe buz qoy, qaynana. Aynı bu künleri 25 yıl evelsi bu dünyanı terk etken Selime Çelebiyeva, Simferopol Aqmeşit rayonındaki Mamut Sultan, Dobroye, köy qabristanında cenazesi qılındı. Mında qoyulğan baştaşnı Yalla kollektivi tarafından tiklenildi. Şunı da ayrıca qayd etmege isteyim, Qırımda Selime Çelebiyevanıñ onlarnen şagirtleri onıñ ustacılıq, usta ve oyuncılıq icracılığını devam eteler. Olar öz ustazınen ğururlanalar. İşte, bizler de bu insanlarğa, vatandaşlarımızğa böyle kibi insanlardan ve sanat erbaplarından er vaqtı ğururlana ve şeref duyamız. Sayğılı vatandaşlar, bu aftamız soñuna yetti. Em siyasiy ceetten, em ava-iqlim ceetinden de çoq sıcaq tedbirlernen belgilengen afta oldı. Barsın kelecek afta epimizge büyük ümüt, sabır, küç, quvet bağışlasın. Barsın Vatanımızdan kitkenler Vatanğa qaytsınlar. Ketmege istegenler ise daa ziyade ketmemek içün, Vatanda yaşamaq içün yollarını ve çarelerini bulsunlar. Bizler de o insanlarğa tek yardım eteyik. Yardım qolumıznı uzatayıq. Olar bizlerni, birligimizni duysınlar. Sağ oluñ, aman oluñız.